Cokera MCA wa ward ya Ruiri rwa Riera, Peter Mutuma Kalembe, ni aejanite irio bia utethio kiri akari ba ntere cia Kamutune ward-ini iu. Akiaria augite athithitie bubu kuumania na buria antu bainyirikite ni mpara kagitene gaka mbura yonekete gukia. Ni aria aithukirite baria bagwita bakigita misafara ya kampeni, akiuga kuu ni gutumira mbeca na njira ya kwinyangia antu a gutethereria antu ta bau. Mwandiki wetu wa nteto kuuma ntere iu Mawira Kirigia ni agutwa cikinya. Ni kiri kiatho kia marombo amwe na kwejana gintu gia kuruma kiri akari ba ntere cia Kamutune wandine ya Ruiri rwa Riera, kiatho kiria gikubanganitue ni MCA wa Ruiri rwa Riera ja Peter Mutuma Kalembe, na aria augite nyuma yawe kweorano ni IEBC aronire ti bwega kugita misafara na gukombora ngari inyingi, indi eja na njira iu ya mwanya ya gutigira akari bawe bena gantu ga kuruma. Naarua twina kiatho kinene mono ndene ya Ruiri rwa Riera gia gumpumaria na kwithirwa tuthithitie in a unique way. Ibwiji bubwega ntindiri cietu na akina mama betu, riria vuvuzela ikuringwa na ithirungite na marori, riria antu baumaritwe bagirite rwano ciao, ntindiri inkuru na antu bakuru na antu babangi ba makamu batiumbaga kwona gwitia marorine jaria. Ndona uni naarua antu a kwija gufuel marori, antu a gufuel ngari inyingi inthingata musafarene. It's better nga save fuel iria, nga save mbeca iria tukwita kwonania maiti, at least ntindiri iu wonthe ciona, at least inya ikona mutu na maica ijaraitirie. At least inya bakona gapoka, at least inya bakona gatwero, bakaruma, at least baigua kweri mutongeria wao na bakaritie. MCA Kalembe akiaria kiri kiatho kiu gia kumumaria na arombete anasiasa bangi antune a kwinyangiria mbeca ciao misafarene ya campaign, ni bwega kuririkana akari baria bainyirikite ni mathina kathumba maturene. Aria betu na batare, na mburombe untu bumwe. Rekaeni kwonagia Ngai, na bwamwonagia ati babui bwina inya mono riria butwonia magari jenu buthiurunkite najo. Na riria butwonia bufuerete ngari inyingi, ati musafarene bwitite, bukistraga bakina mama bakurara na mpara. Ndina mma, mbeca iu cionthe igufuerwa magari jau jonthe jakwithirwa jathiurunkite, igaikwa antu amwe, ciarera antu betu ba Meru, baria bagukuira naaria. Gwi family inya nontu bwa thina, itikumenya bubwega kethira inkwina musafara. Kiri akari kumucokeria guoko na kumucokia kairi ntariki 9 mweri jwa 8. Na kwou antu bakwa, tariki 9 ba Ruiri rwa Riera, umareni, bweta buringire Peter Mutuma Kalembe kura, butikwinainua nuu, butikamwakua nuu, rekana na baria bakagurwa kenda basapota uu, rungameni na maendeleo. Bamwe ba akari baria bagunikite na kwonania wiru bunene bwa kumugwata mbaru ni baugite uju. Burakuthithia, ka kuthithia mantu jaria jakeja gutethia ruiri rwetu, na jatethetie ruiri rwetu, untu butiumba kwonekeka kuuma turatura ku. Raina kiru utukie ni njara. Thari. Ituchenchie mathugania jetu. Itumenye imbio yongwa tukuthithia. Turungame mwanyene. Turege na getu. Mumiru uria waugire, kanyiri kainagua i mwene, inya batu twinia i. Ka kwou uthure kwithira na mutongeria akui nwe? Kei ekuru tumenye ina twitite, tugwate mwana uju wetu o uju, atukinyie angi au tutigerie, nikenda thina cietu ikathira. Tukarekia aja, batwi tukuthira. Mbwire batwi, twina Kalembe, hapa hapa. Bamba tu bamba, twinwe. Na aka ndaigua buri aja ndauga ka mbije mbukure ukombone. Ai na ana atwiketue. Bwarorua buuga inabui. Eh? Ukorua bina uga ibi nana. Kiuma nyomba wambe uge inya baba wetu imwe. Uge baba mbitite gukurukia mheshimiwa, na ndaromba nkomo mpangaratania ntamitirime mbi njirene. Utonye rumune iria uthi utike na umare kairi wire baba ibwe. Na imbiji thaa 7 kaa thaa 5 igikinya, Murungu akethirwa akugita atia? Akwaria. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Kamutune Rwire rwa Rera gicione kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.